Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Mv zungh deic-bung ndoih. Mv zungh deic-bung ndoih naaiv mangc duqv kuv guaax. Maaih yietc diuh hnangv oc. Gorngv taux maaih camv deix nor, gaeqv nzuonx mingh, gaeqv nzuonx mingh opv nyanc kuv diuh aqv. Ih hnoi yie daaih lorz diuh ndie nor gunv maiv buatc, maiv buatc maaih. Lorz diuh ndau wuov ga'sie mun ndie. Gunv maiv buatc maaih. Wuov naaiv mingh mv tong lorqc naaiv. Mv maaih lorqc. Diuh nqorngv si. Gaengh diuh nqorngv si nyanc hnangv. Ndau maaih diuh ndie oc. Ih hnoi naaiv yie oix mingh lorz diuh ndau wuov ga'sie mun ndie, gunv maiv buatc maaih. Kungx maaih diuh nzimv. Wuov mbiorqc haic. Bieqc naaiv mv lorz. Nzanc hnoi daaih, nzanc hnoi daaih lorz. Nzimv baav yie waaic, lui yietc waaic. Ih hnoi nor thất bại mi'aqv. Ga'sie mun gorx daaih mv buatc diuh. Mv buatc diuh nyei, jangx zuqc ndau maaih nyei. Deix nzimv naaiv mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv nyei oc. Duqv mv buatc caux bieqc naaiv. Mv buatc se nzuotc aqv. Hmuangx aqv. Ov, naaiv caux yietc norm zouv gorngv. Norm se zouv. Naaiv buix zuqc mbu'zorng. Ih hnoi lorz gorngv mv buatc wuov diuh ndie. Gorngv zungv nzuonx aqv. Lungh hmuangx aqv. Ov, mingh dorngx gauv nyei naaiv. Cingx qangv se yiem huaav, yiem huaav huaav lorqc. Mv deix se yaang. Mingh lorz gorx maaih ndie ih hnoi. Lorz gorx maiv buatc wuov diuh ga'sie mun ndie naaiv yangh dorngc nyei aqv. Zuqc cangv cuotv. Ih hnoi ga'sie mun daaih aqv. Zinh dorngx cuotv domh gauv. Cingx qangv se yiem huaav huaav, yiem huaav huaav lorqc, huaav maaih norm dorngx baeqc baeqc wuov. Ninh se yiem naaic ziex ndau, ninh se zungv bieqc nzuonx. Yuoqv ih hnoi. Naaiv bueix zengv mbu'jorngx, bueix zengv mbu'jorngx daaih, gorngv mv maaih lorz maiv duqv. Yuoqv. Lorz gorngv mv maaih ndie ih hnoi. Naaiv se muoqv lingh lorqc. Nongc ndau wuov, nor domh maaiz muoqv lingh daaih naaiv. Wuov hnangv nqaang nor naaiv. Ih hnoi muangx haic mv nangc hotv aqv. Taux domh gauv loh. Huaav wuov se domh gauv. Biauv, doqc sou nyei biauv. Horqc dorngh. Mv buonc lingh mv gaengh laaih nyei. Wuov ndau maaih deix ndie camv gorx. Naaiv deix se ndie lorqc, mv zungh se ndie. Ninh cuotv biouv bienv bienx. Ndau maaih camv nyei. Guonv hitv naaiv zungv hmuangx aqv deix, deix nyei nzunc yie gorngv deix ndie daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. An hitv naaiv zungv hmuangx cuotv taux ndau gauv aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih mangc video oc. Yie gapv norm video aqv. An hitv zinh dorng nzuonx aqv, zuqc mingh cie lo haic. Laengz zingh camv.